Alcen las puertas, levanten al frente sus cabezas, porque esta historia comienza disipando las tinieblas, exterminando plagas y epidemias, castigando las blasfemias, porque esta vez no habrá tregua contra malignos y sus lenguas, pues aquel varón que niegue el bien como su única verdad, vagará olvidado por el resto de la eternidad. El Señor es mi pastor, nada me falta. Mirad, Padre, cuán numerosos son mis enemigos. Vuélvete a mí, tu hijo, que con llanto y pena te pide afligido. Aclara mi mente cuando esté confundido. Olvida si te he ofendido. Que mi familia y descendencia permanezca bajo tu abrigo. Que el bien sea mi único motivo y la vida mi único cometido. Redime el alma de este pobre pecador arrepentido. Tú eres testigo de que no quería sacrificarles, pero me han rodeado ya numerosos canes. Ha rasgado mi ropa, ha quebrado mis huesos, bebido de mi sangre y comido de mis carnes. Aunque camine por el valle de las sombras, no temeré, porque tú estás conmigo. Sí. Lo que le dije yo, que yo este problema se lo arreglaba, ¿sí o no? ¿Ah? ¿Se lo dije, se lo arreglaba o no?